Helo, shwmae, croeso chi i Cymeriadau Cymru gyda i Chris Jones a wythnos yma. Wel, fi wedi bod yn trial cael hon yn y podlediad ers wel, yn trwy'n fel blynyddoedd, ond yn sicr misoedd a misoedd. Yw enw hi yw Meinir Howells, neu i fi, Meinir Ffermio, fe wedi ddiod. Meinir, sy'n wyt ti? Fi'n good diolch, mae sawl enw da fi, actually. Mae rhai gael fi'n mynd yn ffermio, mae rhai gael fi'n mynd i'r mae steilo, achos fyna ges i'n eni. O, A reit. wedyn mae rhai nawr yn gael fi'n mynd i'r siadog, gyfe? Wrth gwrs, ie, ie. Ie. Ond fi, ti lawr ar y ffôn i fel Meinir Ffermo, okay? So, Ffermo. Yay! Ie, wel, ti yn amlwg yn ffermo, neu ni siarad am hwnna'n mynd a ti hefyd yn Gymru'n Wraig. Pa un sy'n really right ti bydde ti'n gweud ti yw'r un cynta? Oh, sa'n gwybod. Ti'n be, variety of the spice of life, fe. A ti'n Ie. fel mae ar hyn o bryd, mae bywyd ar ffarm yn gallu bod yn unig iawn. A fi'n pwysleisio hyn bob man fi'n mynd. Os ti'n byw gytra ar y ffarm yn llawn amser, a dim yn gadael clos y ffarm, fel mae rhan fwyaf o ffermwyr nawr, mae fe'n gallu bod yn anodd ofnadw, anodd yn feddyliol, a Ah, just o ran, ti'n teimlo dy hunan fel yn mynd i'r un rect bob dydd a dim wneud i byd gwahanol. So, pan fi'n cael mynd off y ffarm unwaith yr wythnos i gyflwyno, mae hwnna yw'n holiday bach i wedyn fi'n gweud. Fi'n joio fe, mae'r cyflwyno, mae fe'n freuddwyr ie. cael gwneud y gwaith. A A ti'n pan gwybod fi'n be? gadael wedyn. Ie, sorry, mae'n ddiddorol clywed ti'n gweud na, achos mae Alun y Lydyr, ti'n gweithio gyda ti ar ffilmio, wrth gwrs wedi bod ar y podlediad yma, fe wedi siarad yn onest iawn am yr cyfnod eitha tywyll ath e trwy ddod rhai blynyddoedd yn ôl, ar yr union reswm na mewn ffordd, achos o pethau ddim yn mynd yn dda, a bod e'n teimlo'n Ie. eisiau, a fe ti'n gweud unigrwydd ffermo. Ond fi di edrych ar dy Twitter account ti, a mae'n gweud, TV presenter, farmer, and proud mum, work hard, play harder. O'n i hwnna'n sort of crynhoi Meinir ffermo i fi? Odi, fi'n credu bod e. Sa'n ni'n cael amser i fynd off ar holidays a wneud pethau, gormod off y ffarm nawr. Ond fi dal yn gweud e, pan fi'n mynd off i gyflwyno, hwnna yw'n amser Ie. Meinir. Unwaith fi'n codi'n gynnar, fi'n mynd mas, fi'n gorffen jobs fi ar y ffarm, fi'n sorto'r plant mas, fi'n gyda help Gary wrth gwrs, achos mae fe'n gret gyda'r plant a phopeth. Right. Ni'n sorto'r plant mas, rhoi nhw'n yr ysgol neu ble bynnag maen nhw fod, a unwaith yr hewl wedyn i fynd i ffilmo, fi jyst yn cymryd anadl ddwfn, a fi jyst yn meddwl, right, amser Meinir yw hwn nawr. A fi jyst yn Ie. teimlo, la fi'n teimlo am y peth, yfe? Hwna yw'r cyfnod le fi jyst yn gallu cael bach o golir, mynd a cael cawod, neu bach o ymdrech, a Ie. jyst cael amser i fy hunan, ti'n bod? Ie, mae'n siŵr dwy Meinir, Meinir adre, a fe ti'n gweud Meinir sy'n yn y car i ffilmo, a fe ti'n gweud y bach o golyn ma'n, ti'n gwisgo beth yn neis, sy'n edrych yn gret, so felly mae dwy wahanol, ond I suppose, ti'n meddwl, mae'n gwestiwn digon dwg, ond oedd e weddol anochel mewn ffordd, mae i fyd ffermio fydde ti yn mynd, oedd e, achos ti wedi cyfrifagu ar fferm gan teulu fferm fi sy'n lwcus iawn i dod i'r fferm blynyddoedd yn ôl, ynddo fe? A o ran dy mwgwraeth ti, oedd e'n weddol anochel, mae dyna beth o ti wedi gwneud, yfe? Ie, wel pan o'n i yn yr ysgol uwchradd, oedd pawb yn dechrau holi o beth ti'n mynd i wneud nawr Meinir, o'n i fel, wel, ffarmo, mae'r ateb yn syml. A wedyn, o mam yn, fi'n cofio, mae'n gytro'r un noswaith a gweithio mam, o, mae'r athrawon ar ynghefen ni, mae'n fi fynd i'r coleg. Pwy sy'n eisiau mynd i coleg, o'n i'n gweud, yfe, ti'n bod, ffarmo fi mae'n neud. A fi'n cofio mam yn ystod fi lawr a gweud, wel Meinir, ie, cer i'r coleg, falle allai fy wneud lles i ti. Okay. Pwy sy'n eisiau mynd i'r coleg i ddysgu am ffarmo? Yfe, na beth oedd attitude fi ar y pryd, yfe? Ie, A oedd ie. mam yn gweud, iawn, beth os mae pethau'n mynd o'i le, fel merch, dwi ddim wastod yn rhwydd i just clatio bant, a cymryd dros o ffarm, achos mae fe bach yn wahanol pan ti'n magu teulu a pethau, achos mae plentyn yn amlwg, mae'n dibynnu ar y fam, yn fwy na... Sori, mae'r ffôn yn mynd ar. Ond y beth oedd e, ffilm meddwl oedd e? O, mam yw e, tipyn cael ar y gair O, yma. tipyn ar y gair. Ie. O'n i'n gwybod bod ni'n siarad amdani. Ond ti'n Yn bod, eisiau nath dy bod, fam a dy dad, nath nhw, hynny yw, ti'n gweud, oedd hi'n gweud cer y coleg, ond nath nhw annog ti i wneud, nath nhw weithio ti, o ti'n teimlo rhyw fath o bwysau mewn ffordd i aros ar y ffac yn mynd droso a cadw'r awen i fynd y bethau, neu o'n nhw'n gweud na, neu ti be fyna ti eisiau gwneud? O, mam a dad yn gefnogol tu hwnt. Yn gweud, os ti beth yma'n ffarmo, mae'r ffarm yma i ti. Mae dyfu brawd hefyd yn y fancach. All right. Ond wedyn, o'n nhw yn teimlo fel dylen ni fod yn trial wneud rhywbeth bach arall. So bod da fi rhywbeth wrth gefn petai'r ffermio ddim yn mynd yn iawn. A fi'n credu, dyna oedd y penderfyniad gorau yn sicr. Mynd i Aberystwyth i wneud gradd. A wedyn, just creu cysylltiadau. A hefyd, fi'n credu ehangu gorwelion. Oedd e A ti bod, oedd e'n gyfle i gwrdd â phobl eraill a gweld bod fwy i fywyd na mond mynd nôl a ffermio'r y ffarm o dan i gytre. Ti bod,
Ie. Eisiau wrth o backup plan, os e. Os oes, digon teg. Ond wedi gweud na ni, ti'n mo fi eto wedi siarad a lot o ffermwyr ar y podlediad a'n bersonol hefyd. Mae rhaid ti byw y bywyd. Mae hynny yw, dim just bywyd, dim just job yw e. Ti'n goffod byw hwn cant y cant, yn ti, really. A felly yw hynny o beth, mae'n anoddach, mae'n achosi pob fath o broblemau eraill. Ond os na ti'n byw e, mae bach fel rhedeg pub yn ymwneud, os na ti'n byw e, yna, so ti'n mynd i lwyddo mewn ffordd. Felly, wyt ti'n ffindo na'n anodd, mae dyma dy gant y cant i roi, fi'n gwybod ti'n cyflwyno digon teg, ond ti'n teimlo bod ti'n, oh shit, fi jyst mae'n rhoi y bant yn bach a jyst cael brec yn gyfan gwbl. Neu, oedd e wastad cant y cant? Na, fi credu fi wedi bod yn ffodus, fi wedi priodi Gary, a mae'r ddoi ni mor debyg mewn rhan fwyaf o gweddau. A mae'r ddoi ohono ni'n caru'r ffarm sydd gymaint, a dyna beth yw ein bywyd ni. Y plant sy'n dod gyntaf yn amlwg, ond y ffarm wedyn yn agos iawn. Ni'n rhoi'n bywydau mewn i'r ffarm. Byddwn ni yn marwyna'r lloi iawn. Mae'r lloi iawn wedi dechrau heddi, a marwyna'r fi'n cychwyn. A dyna ble byddwn ni nawr, yn y sieden rhedeg nôl ymlaen bob awr o'r dydd. Os bydd buwch yn dod â llo am 2 o'r bore, dyna lle fydda i a Gary, y ddoi o'n i mas na. Achos os nag ydych chi gofalu ar ôl yr anifeiliaid, dyn nhw ddim yn mynd i ofalu amdano ti. A maen nhw fel teulu ehangach yn ni mwy na dim. Ni moyn edrych ar ôl nhw. Mae enwed yn ni ar y gwartheg i gyd. Ni'n teimlo bod ni'n gadael nhw lawr os ni ddim ne. Ti'n gwybod sydd da fi? Mae fe'n anodd. A ni'n lwcus, mae'r plant ar hyn o bryd, maen nhw'n dim ond yn ifanc, 4 a 6, yfe. Ond ar hyn o bryd, maen nhw mewn gyda ni yn caru'r anifeiliaid yma. Mae gyda nhw anifeiliaid eu hunain. A chi'n gallu gweld y gofal sydd da nhw dros yr anifeiliaid nawr. Mae fel se fe yn ei gwad nhw yn barod, ti'n modd? Gobeithio, wela nhw sens, a newn nhw ddim ffarmo, yfe. Ond ar hyn o bryd, maen nhw'r un mor ddola ni am yr anifeiliaid a am A ni gyd wedi gweld hynny, achos wrth gwrs ti ar y cyfryngau cymdeithasol a maen nhw yn amlwg wedi bod yn y gyfres ar Esbyrrec sy'n mas ar hyn o bryd, wrth gwrs. Oedd hwnna'n benderfyniad eitha anodd i wneud? Ti moyn, ti wars yn ôl, yn gweld bach o bob peth, neu oedd e'n rhywbeth ti rili eisiau i babi weld, mae fwy ffermo na jyst beth i weld, mae yna hwn a tu ôl y scenes y fath yna beth, a gan gynnwys y plant a gynnwys y teulu. Fi'n credu y broblem yw, achos o'n i'n cyflwyno'r ffermio a weithiau dyn ni'n ymchwil, weithiau dyn ni'n cyfrwyddo, beth bynnag. O'n i'n ffono ffermwyr lan, a ni'n gweud, dech man, please, allwn ni ddod i'r ffarm i ffilmo hwn llall ag arall. A bydden nhw'n gweud, na, mae gormod o fest yn ni, na, sa'n ni moyn criwiau teledu ar y ffarm. A wedyn, pan gyfrnodd Esbyrrec i fi, petai ni'n gallu agor gater ffarm i'r cyhoedd, wel, o'n i'n teimlo fel, gallen ni ddim gweud na. Yr holl ffermwyr i fi wedi trio perswadio dros y blynyddoedd, ynddo fe, i agor gat y ffarm i ni, i fynd i ffilmo. O'n i'n teimlo, wel, gallai ddim gweud na i fod yn deg, ond oedd rhaid yn amlwg checo'r y Gary. A buon ni'n pendroni am spel am y peth, oedd e ddim yn benderfyniad trwydd, ond beth o'n i'n awyddus i wneud, o'n i'n bylon gwneud, mon bod nhw yn dangos y pethau da a'r drwg. O'n i ddim eisiau bod nhw'n dod fan hyn a dim ond golygu'r pethau gwael mas. O'n i moyn efo'n hollol naturiol a dangos bywyd ffarm go iawn. Achos unrhyw un sy'n byw ar ffarm, dyw e ddim yn fel i gyd. Mae yna ddyddiau tywyll, caled, a chi'n cwestiynu eich hunan o hyd pam ni'n neud hyn, ond ni'n neud y peth iawn. A mae'n gallu bod yn anodd iawn. A wedyn, mae yna ddyddiau, pan popeth yn mynd yn weddol, a chi'n meddwl, right, ni off to nawr, a codi calon, a ni off o fe. Ond mae'r llon a'r lleddf, a ni am dangos y ddwy ochr, dim ond y pethau da. Achos wedyn, mae pobl yn gallu ieithu dy chi, a hefyd, teimlo normal, achos pan chi'n gweld rhywbeth yn mynd o'i le, pan chi'n mynd i'r mart a chi'n siarad â rhywun, a maen nhw'n gweud, golles i ddafad bore yma, ni golles i fiwch bore yma. Yn barod iawn, mae'ch problemau chi yn teimlo normal, a ni eisiau'r teimlad na fyd, bod ni yn dangos y pethau gwael, fel bod pobl yn gallu ieithu dyn ni hefyd, yn dyfa? Ie, a hwnna'n byrjun yn da, fi'n credu dyna beth sy'n neud ym mwy boblogaidd ar Esbyrrec, achos mae bobl normal, gwylwyr normal ar Esbyrrec, moyn gweld pobl normal wrth i gwaith, fe ti'n gweud y da a'r drwg, ond yn hynny o beth ti'n gweud mae yna bethau da, bethau drwg. Mae rai ni ddolan ar B-word, fe fi'n gweud, y Brexit. Ydy pethau wedi newid, o dyn nhw wedi mynd yn anoddach hyd yn oed oherwydd y blinking Brexit yma? Ie, y broblem dy Brexit yw, mae Covid wedi dod a
fel taflu blanced dros y cyfan, a falle cuddio lot o broblemau Brexit yn fy marn i. Mae lot o bethau'n cael ei feio ar Covid, ond fi'n credu os o'n i'n mynd mewn i ddyfnder ac edrych beth yw'r broblem Brexit sydd wrth wraidd llawer o'r problemau. So sa'n gwybod, mae pawb wedi mynd yn dawel am Brexit ar hyn o bryd. Ond fe ni, ti'n iawn. Ond mae bod bethau fel yr bureaucracy a'r red tape a'r ffurflenni a'r ffaith bod dim help Ewropeaidd, oeddi hwnna'n beth dal i beth trwy, fi'n siŵr iawn. Mae bod nhw wedi newid agwedd tuag at ffermio, a newid eich ffordd chi o edrych ar bethau falle, fe chi dod yn fwy hunan gynhaliol falle, fi'n siŵr, oeddi hwnna'n rhywbeth chi'n goffo meddwl fwy amdano, fel lot o ffermwyr yn amlwg? Wel, pan mae pobl yn meddwl bod nhw'n pleidleisio i adael Ewropeaidd, bod nhw'n pleidleisio i leihau gwaith papur ar y ffarm, allan nhw byth fod mwy anghywir. Achos nawr, ni yn eistedd rhwng dwy stôl, ni dal y moyn marchnata gyda Ewrop, felly mae rhaid ni dal gwneud y gwaith papur yna a dod lan i'w safonau nhw. Ond wedyn, os ni eisiau marchnata gyda a gweithio gyda gwledydd eraill, wel yn amlwg mae gwaith papur arall yn dod mewn iddi. A ni'n gyd yn gwybod mae ciwiau mowr wrth y borders a pethau sy'n henlle, fi'n gwybod i lawer, a fi'n gwybod bod milfeddygon yn goffa bod yna, a mae wedi cychosi lot o ben tost. Ond hefyd, fel ni'n gweld nawr, Llywodraeth Cymru yn rhoi rheolau ar ddŵr, yr NVZs yma, mae yna llwyth o waith papur yn dod ynghlwm â hynny. Felly, dim Ewrop yw hwnna, ond Cymru. Llywodraeth Cymru sy'n penderfynu rhoi Cymru gyfan dan ardal yr parth neitredau yma, yr NVZs, a go gynlyniad, Cymru sy'n rhoi fwy o waith papur ar honni. Felly, oedd y ddadl bod gadael yr Undeb Ewropeaidd yn mynd i olygu llai o waith papur yn hollol anghywir. Wel, diddorol, i'n sylweddol i ni. Beth am ar eich gyfeirio ddim munud? Hynny, mae'n gallu bod yn bwnc eitha dydleol, a fi wedi siarad a Gareth Wyn Jones am y fath yma o beth. Os rhaid i chi fel diwydiant i ar eich cyfeirio dyddie yma, ac os oes pwy mor beth ti'n mynd? Os fwy o ffermwyr yn mynd tuag at y wind turbines a'r holiday cottages a wneud fath yna o beth? Beth yw dy farn di hwnna, Gwyd? Fi'n credu bod e'n dod yn fwy pwysig i arall gyfeirio ar ffarm, achos mae'n mynd yn anoddach gwneud incwm mond gweithio ar y ffarm. Mae eisiau chi falle meddwl am addasu rhywbeth sydd ar y ffarm er mwyn cael just incwm bach gwahanol, achos mae costau wedi mynd yn eithafol o uchel ar y ffarm y dyddiau hyn. Mae wedi mynd dros y 2 flynedd ddiwethaf. Er enghraifft, mae da ni fertiliser nawr yn y shed. Ni wedi prynu'n barod ar gyfer y flwyddyn nesaf. A dim ond digon ar gyfer cnwd cyntaf o silwer sydd da ni yn y shed. A mae hwnna wedi costio 20,000 i ni o bunnoedd. A chymod, dyw e ddim yn edrych yn lot o gwbl. 20,000 o bunnoedd just ar gyfer wneud silwair, cnwd cyntaf ar gyfer cael porthiant i'r anifeiliaid dros y geia. A wedyn, wrth edrych ar y ffigurau, mae y pris y gwrtaeth, mae wedi cynyddu i ni dros y 2 flynedd ddiwethaf rhyw 500 pint y dynnell. Felly, yn fwy yw hwn nawr, y fe. Ac ar yr un pryd, mae dwysfwyd i'r defed nawr yn y shed, achos bod ni'n wyna. Mae hwnna wedi cynyddu rhyw 100 pint y dynnell dros y 2 flynedd ddiwethaf. Ac ar yr un pryd, mae pris ŵyn nawr, ŵyn tew, 10% yn llai wrth gymaru ar un cyfnod y llynedd. Felly mae'n costau ni'n cynyddu, a fel pris sioe nawr, 10% yn llai wrth gymaru ag y llynedd. Felly dyw'r peth ddim yn gwneud synwyr, yn amlwg mae hwnna'n tanlinellu, dyw ffarmwr ddim yn gallu cario ymlaen fel hyn. Mae eisiau fwy gefnogaeth ar ffermwyr Cymru ar hyn o bryd. Ond wedyn... Ddau ohono ni'r gael. Ie, ond ti'n mynd beio ffermwyr wedyn am ar eich cyfeirio ti. Ti'n mynd beio nhw wedyn wrth gael yr turbines yma, neu fe ti'n gweud y bythynod yma, neu hyd yn oed gwneud mel neu beth bynnag. Ti'n mynd beio nhw, ond un peth arall, ti'n mynd yn cael hoi fach. Beth am yr agweddau pobl tuag at tuag at cig mewn ffordd, ti'n modd, yr vegans a mae pethau, mae agweddau pobl yn newid, a mae lot o ddadleuwr wedi bod, mae Gareth ei hun wedi cael, ti'n modd, wedi cael ei biwstrian am, ti'n modd, i agweddau fe. Oeddi chi, fel diwydiant hefyd, wedyn goffod addasu a meddwl am wel na, mae'n stupid, chi'n tifflu me addasu ar gyfer vegans, ydy fel ddiwedd y dydd, cig i chi'n, ti'n modd, baratoi, yna fe, so, ond chi'n goffod meddwl am y fath na o beth? Am y trends marchnad, os da gyd i? Wel, y peth na i ti gofio yw, sy'n os beth yw'r ddeiet ti,
ti'n ddibynnol ar y ffarmwr bob dydd yn y fywyd. Ti'n bod, mewn rhyw ffordd neu gilydd. Mae yna gymaint o bethau sy'n cael ei wneud allan o gynnyrch amaethyddol. Os ti'n byta llysiau neu ffrwythau, ti dal yn ddibynnol ar ffarmwr. A y neges dwi wastad yn gweud yw, sim ots beth yw'r ddoi ti, bwyta'n dymhorol a phrynu'n lleol yw'r allwedd i arbed y blaned, achos mae'n amlwg yn gwneud synwyr. Os ti'n lli byta'n dymhorol ac yn lleol, mae'n lot well i ti na chario bwyd o bendraw'r byd i gyrraedd y blati, yn dywe. Synwyr cyffredin yw hynny. Ac wrth prynu a chefnogi'n lleol, mae'r economi lleol hefyd yn elwa. Felly, dwi ddim yn credu y ddadl feganiaeth i gyd. Mae da ni y statws dynodiad daearyddol gwarchodedig ar ein cig ni, yr PGI status yma. A beth mae hwnna'n gwneud yw roi hyder i'r cwsmer bod ein cig ni wedi cael ei gynhyrchu o safon uchel iawn, gyda safonau iechyd a lles uchel, bod e'n cael ei gynhyrchu yn gynaliadwy, bod e hefyd yn ddiogel ac yn fforddiadwy i'r cwsmer. Felly, o ran ein cig ni yma yng Nghymru, mae gyda'r gorau yn y byd. A dylen ni ymfalchio'n hynny. Ac hefyd, nawr, wrth gwrs, mae'r Amerig wedi dechrau ailgydio yn cigoen o Gymru ac wedi dechrau prynu cigôn. A mae hwnna'n hefyd yn rhoi bach o hwb i ni yn dangos bod yna hyder allan yna am ein cig ni. Mae bobl yn moyn e. A gobeithio, o fewn y 5 mlynedd nesaf yma, fe fydd y farchnad yna werth 20 miliwn o bunnoedd i economi Cymru. Felly, dwi'n brawd o be ni'n neud, a fi'n credu mae'r ffaith bod dan i'r statws na'r PGI status yna, a'r ffaith bod pobl o dramor yn dwlu ar ein cig ni, mae'n jyst yn rhoi, chybod, yr hwb bach yna yn gweud, na, chi yn neud yn iawn, a pidwch yn digalon ni. No, I guess i boi o America draw dy fi'n ddiweddar, a ni'n dangos fe o gwmpas Cymru, a oedd e'n syni faint o ddefed oedd yn Nghymru. Sa'n credu wedi gweld gymaint o ddefed yn California. A wedyn, reit, sa'n mae'n cofio fan ti, fi'n mynd i roi quiz bach i ti am ddefed. Ond anyway, cyn hynny, fi'n mynd i roi 10 cwestiwn bach i ti. Fi'n roi 10 cwestiwn bach i chwyd. A gei di ateb, gei di ymleithi, os ti'n moyn, gei di esbonio, felly yn y cloc ma'n nawr, felly Meinir ffermio, rygbi neu pêl-droed? Rygbi. O, yn syth, rhaid, oce. Nawr te, fi'n credu bod fi'n gwybod ateb i hwn. Person hanner gwag neu hanner llawn? Mae'n dod i pwy ti siarad â. Hanner gwag ydw i. Efe? Yn anffodus, ie. Wel, fi wedi cael sioc, o'n i'n meddwl bod ti. Efe wir, ti wastad yn ochr wael pesimister? Dwi wastad, gofyn ti gari'r gŵr. Dwi'n berson ofnadw. Gweld yr ochr dywyll o hyd. Oce. Wel, yn hynny o beth yn, beth sy'n ti'n gweud yw dy wendid fwy ydi? Hwna? Hwna'n un ohonyn nhw, ydy, yn sicr. Oce. Pa bwnc oedd ti weitha yn yr ysgol? Gwyddoniaeth. Oce. Sori, daearyddiaeth. Efe? A mae unrhyw un sy'n am o fi'n gwybod, fi'n ofnadw o ran ffido'r ffordd i fanne. Fi yn ofnadw. O reit, lwcus am Sathna. Dwi'n da iawn o fynd ar goll. Person cwn neu cathod? Cwn. Ie, ni'n meddwl. Nawr pwy oedd... Wel, fi oedd, definitely fi, ie. Pwy oedd dy childhood crush cynta di? Na, nes ymlaen ti wedi rhywun, ti'n bod, personol y bethau, falle fi fod yn celeb neu rhywbeth, ti'n bod, rhywun adnabyddus. Oedd na rhywun? Wna'n rhoi fi ar y spot. O ie, fi'n cynnig na. Dim cliw yn fi, actually. Ac oedd rhywun enwog, o ti'n meddwl, a posteri y wal, fath na beth, neu? O'n i'n boring. To beth o dyfu ar y wal? Llunio ar ei feiliau. God, lluniau da a defed, o diw, yw wir? Oce. Na, mae hwnna'n iawn, ti'n meddwl, hollol iawn. Dim angen ti gael crush. Oce. Pryd oedd y tryletha nes ti lefen? Ti'n be, bore ddo, ond mae hwn yn bach o moment, falle i bobl sy'n pengon. Oedd y plant yn mynd i'r ysgol, a fi bwyty 8 o'r gloch, ond nhw heb godi eto, a fi'n licio cael nhw'n barod, erbyn tua 8:45, a wedyn ni'n mynd i'r ysgol. Ond oedd heffer yn dechrau dod â llo, a wna gari, mae rhaid i mi dynnu'r llo yma.
Ac erbyn hyn, oedd hi wedi 5 munud wedi 8, a oedd y plant dal heb godi. A ni fel, na, be fi'n mynd i wneud? So roes i brecwast ar y ffordd, 2 peil o ddillad yn barod i'r plant, a eis i ddyn o'n lan, oes i gryndwch guys, 4 a 6 i nhw fe, oes i rhaid heddi, chi'n goffod gwisgo chi dan, yn barod i fynd i'r ysgol. Mam mi tynnu lle, erbyn fi nôl, mae rhaid bod chi'n barod. A ni byth yn meddwl bydden nhw yn, achos so nhw byth wedi gorfod gwneud o'r blaen, mae jyst yn rhwyddach i ti wisgo nhw dy hunan. A anyway, tynon ni'r llo, rhedais i nôl i'r tŷ, oedd hi tua 10 munud i 9, a dda ddoi nhw yn barod i cotio arno, a o'n nhw cotio, bagiau, popeth yn barod, o'n nhw'n bwysio gwallt a popeth. A ni fel, just bostes i mas o lefen, achos o'n i'n... what a O'n i'n cheat. proud o nhw, a o'n i'n just yn teimlo fel, ond dyna beth yw byw ar ffarm o fe. Fi'n proud o nhw, sef wedi cwrdd nhw, chwarae teg yn nhw. Yes, god, da iawn. Sef bod ti wedi lefen, oce. Glerydd oer neu glerydd poeth? Poeth. Yn sicr. Efe, ti'n mynd o'r oer fel? Na. A doi bach arall, so ti'n cael y cyfle, a wedi cael amser i gerdded, da ti'n cerdded ar y mynyddoedd neu cerdded ar draeth? Mynyddoedd. Efe? Ie. Oce. Mor ffodus y Cymru ni. Ie. Ar un ola, a mae hwn bach yn hyd yn oed fwy personol, falle, a meddai fi, ond wyt ti rioed wedi dwgyd yn rhywbeth? Na, cymol, so ti'n modd bledi berffaith yn ni, bosib ti? Dwi'n mynd sy'n meddwl, ti'n rhaid fy'n y sport ychan. A dwi wedi dwgyd rhywbeth. Ti'n modd, ti'n byd? Beiros. Ydw, beiros. Beiros o hyd. Ie, chi'n mewn camera yn gallu gweud wrtho ti. Fi fel, ella gymryd beiro i'n ysgrifennu roi wf neu rhywbeth, a dyn nhw byth yn cael yn ôl. Wedi cadw fe, ie. A dim byd mwy difrifol yna? Na, oce. To be, erbyn diwedd, falle da ni cofio am rhywbeth. Wel, wna fe, diolch i ti fanna, diolch yn fod mor onest. Yn hynny o beth, gan bod ti yn Meinir goody two-shoes fan hyn. Ac os ei hyn o gwbl. Mae'n amlwg bod ti. Nawn ni, gan i fy nôl i'r dechrau then, gweithio ni esbonio ni un o le wyt ti, barddal o Gymru wyt ti, a le ysdi ysgol ag yn degyd. So, merch o Gapel Isac ydw i, ger Llandeilo, yn Sir Gar. A wedyn nes i ysgol gynradd Llanfynydd, ysgol eglwys oedd hi, ond ysgol fach iawn, dim ond rhyw 30 o blant oedd yn ddi. A wedyn mynd i Tregeeb yn Llandeilo wedyn. A joio'r cyfnod yn yr ysgol. Oedd e'n, o'n weitha hyblyg pryd hynny dwi'n credu, achos pan modd drwy mart pwysig mlaen, o'n i'n cael dyrwyr off, o'n i'n mynd i'r mart, fe, neu sioi, neu fel oedd hi, nes i cael sawl dyrwyr off. Nes i mitio sawl dyrnod. Wel. So, o ti'n ddisgybl da hynny o ti'n canolbwyntio ar aroliadau, dy waith, neu oedd chwaraeon yn y mewn, neu ffermwng oedd pob peth? O ti'n rhywun sy'n neud y chwaraeon? Ie, do. Nes i wneud tipyn pan o'n i'n ysgol, ond un oedd yn taflu hynna'n mewn i bopeth. Popeth o'n i'n gallu. Sa'n gweud bod fi ar un mwyaf bright yn yr ysgol, o'n i ddim addysg oedd popeth i fi. Oedd y pethau allgyrsiol yr un mor bwysig. So o'n i yn briferch yn yr ysgol erbyn diwedd, a nes i wneud pob math o pethau o chwarae hoci, taflu'r disgen, o'n i'n y côr, o'n i'n canu nawdau, deuawdau. Fi'n cofio wneud cystadleuaeth wedyn fel y gyfraith, the law competition yn galw fe, a nes i cystadleuaeth busnes wedyn, menter y busnes yn fath o dde. Ble o'n i'n goffod tîm ohono ni'n creu busnes, a wedyn o'n i'n trio gwerthu'r busnes yna wedyn, y flaen panel o bobl. A fe greiddan ni'r syfoi yn hwnna, fi'n cofio'r profiad yna fel ddoi. A mynd lan a siarad gyda, ar y pryd, cyfarwyddwr HSBC, amdano'n busnes bach ni. Joio'r profiadau gwahanol yma. A fi credu rheina sy'n bwysig, credu bod na gormod o bwysau ar blant y dyddiau hyn, bod rhaid nhw cael graddau. Ond yn fy marn ni, beth sy'n bwysica yw bod ti wedi trial bach o bopeth a cael y profiadau yma. So fel yn y YFC nawr, dwi'n ddyledus iawn i glwb y ffermwyr ifanc. Newn ni siarad am glwb ffermwyr ifanc, mewn eiliad, ond ar ôl ysgol, ti'n gweud yn y bach bod y fam wedi mynd bod ti'n mynd i goleg. Lle ys ti goleg ac i wneud be? Wel, nes i ddim dewis y pwnc, nes i dewis y coleg. A ni wedi penderfynu, os o'n i'n mynd i'r coleg, byddwn ni'n goffo mynd yn lleol, fel bod fi'n gallu dod nôl bob penwythnos i helpu ar y ffarm. Felly, Aberystwyth es i. A wedyn, ar ôl dewis y brifysgol, dewis cwrs, neu Cymraeg a ffilm o theledu. A hwnna'n stori fach od, achos oedd pawb yn meddwl, amaethyddiaeth byddwn ni wedi wneud. A amaethyddiaeth o'n i wedi rhoi lawr fel y dewis cyntaf.
Ond wedyn nes I weld y deintydd y diwrnod o'n i'n gadael am y brifysgol, diwrnod cyn o'n i'n gadael, a wedodd e, "Oh, so what are you doing in university then, Meinir?" A wedes I, "O, amaethyddiaeth." "Oh, why are you doing farming then?" I said, "Well, that's my life, I love farming." "Well, why don't you do something new then, different?" A wnes i, "Yeah, ma' hwnna'n syniad da." A fel a fuodd hi. A mae lawr y deintydd bod ti'n gyflwyno. Ie, wel, Basically. ie, falle, Neu bod ie. ti'n neu o leia, ni gael diddordeb arall Ie, yn ogystal â ffermo. Diw, ie. yn gwybod na. Oedd e'n eitha difyr hwnna, a nes i o'n i'n edmygu fe am fod mor onest â fi a gweud, "Well, why don't you do something different?" A ie, fel a fuodd hi. Ond o'n i'n sôn just nawr am clwbiau ffermwyr ifanc. Fi wedi siarad o sawl un ar y podlediad yma ynglyn â dylanwad a pwysigrwydd y mudiad bethau. Fes ti yn rhan o hwnna, wel, o oedran ifanc falle, fe, ti ffili pwysleisio digon, really, yw ti, really, pa mor ddylanwadol a phwysig yw clwbiau ffermwyr ifanc. O'n i'n ddylanwad yn ymwybodol yn nhw, o'n i'n dod yn Aberaeron a dim ffarmwr o'n i'n amlwg, ond byddwn ni'n meddwl bod y clwb lleol ti wedi cyfrannu lot at dy fywyd i falle, at dy ddylanwadau di, sut o ti fel person, beth o ti'n ei wneud yn y dyfodol. A suppose mae still yn chwarae rhan bwysig iawn yn bywyd lot fawr o bobl cefn wlad, yndi, yn berig. O, ydi, yn sicr. To, fel ti wedi gweud, sdim rhaid ti fod yn ffarmwr i fod yn rhan o fudiad y ffermwyr ifanc, achos mae'r cystadlaethau sydd ar gael ar profiadau yn enfawr. A fi'n credu, fi wastad yn gweud hyn, dwi yn ddyledus iawn i fudiad y ffermwyr ifanc, ac yn sicr, bydden ni ddim yn cyflwyno heddi, heblaw bod fi wedi cael y profiadau ges i'n y mudiad. Chod, yr ysgol wedi bod yn ddylanwadol iawn, a nifer o elfen eraill, fel y capel hefyd, yr ysgol Sul. O, Ond right. yn y mudiad, chi'n dechrau pan chi'n 11 mlwydd oed, a oedd mam a dad wedi bod yn y mudiad, a nhw'n gweithio fi, nhw'n pwysio fi, nhw'n cefnogi fi i wneud y gwahanol bethau yma. A chi'n trial rhywbeth weithiau fel, fi'n cofio fi'n coginio rwy flwyddyn yn y rali. A o'n i'n anobeithiol yna fe. Nes i losgi dŵr os glywes ti isio beth, right? Fe Iawn ath i y ti? dosbarth yn sych. A dyna pwy mor ofnadw o'n i am goginio. So ti'n gallu cael y cyfle i drio cystadleuaeth a gweud, "OK, dyw hwn ddim i fi." A wedyn falle bod ti'n trio rhyw gystadleuaeth arall, a ti'n meddwl, "Ie, OK, mae hwn yn rhywbeth dwi'n joio." Fi'n credu yr amrywiaeth yna ges i yn y mudiad sydd wedi falle helpu i greu person fwy cyflawn rwy ffordd. A hyder, magu hyder, sy'n ni'n meddwl, fod ar lwyfan o flaen pobl, ti'n modd, fi wedi gweld yn y sioe bob blwyddyn yn amlwg, yn cael gwneud pob fath o bethau. Mae bowl o fod hwnna wedyn yn magu dy hyder di. A wedyn, I suppose, mae hwnna wedi helpu ti i fynd i weithio ar dyledu fel cyflwynwyr. Fel ti'n annibyddus, wrth gwrs, fel un o'r cyflwynwyr ar gyfres ffermio sydd wedi bod yn mynd ers faint o'r blynydde. Byddwn ni'n meddwl, Meinir, mae dy dream job di yw hwn yn yma. Ti'n cyfuno, cyflwyno, a ffermo, basically, a ffermo, a cefn gwlad, a fath na o beth. So, mae'n bod o'n dream job, yw e? Dwi yn teimlo'n lwcus iawn, a dwi wir yn meddwl hynny. Bo fi wedi cael y cyfle i gyflwyno, achos mae'n, fel o'n i'n gweud o'r blaen, mae fe'n gyfle i adael y ffarm unwaith yr wythnos, a ni'n siarad, be fi'n mynd i wneud yw siarad am ffarmo, beth dwi'n joio gwneud bynnag, yfe. Dwi ddim fel gwaith, mae'n just fel diddordeb, rhywbeth chi'n mwynhau gwneud beth bynnag. A bob man fi'n mynd, dwi'n dysgu rhywbeth newydd, rwy system gwahanol neu rwy dric bach gwahanol, a mae gyd yn helpu chi i wella beth sydd gyda chi adre. A dwi ddim yn gallu digon ddiolchgar am y cyfleoedd dwi wedi cael trwy fy ngwaith. Wel, ti'n gweithio gyda pobl ffantastig yn telesgop yna, a ti'n cwrdd â bobl rhyfeddus yn ei meddwl dros y wlad i gyd. Ond, be ti'n meddwl, hynny yw, mae'n mynd ys blynydde, pa mor gyfres môr boblogaidd, hynny yw, ydy fe'n trial pelio, ydy wedi newid cyfeiriad bach, ydy fe'n trial pelio bach o bawb, nid yn unig ffermwyr go iawn y bethau? Beth yw'r attraction? Beth yw'r beth sy'n meddwl bod ffermio fel cyfres sy'n mlaen yna, lot o wythnosau yn môr boblogaidd? Ie, dyna yw'r bwriad, yw bod ni'n gallu anelu, bod ni'n pobl o dre, pobl falle sy'n byw yn y wlad ond ddim yn ffermio. Ni'n trio cael ym mhob raglen bod yna amrywiaeth. Felly, eitem sydd yn mynd i apelio yn ehangach, a wedyn un falle sy'n edrych yn hyfryd, a wedyn un
ychydig yn gyletach wedyn ar gyfer yn ffermwyr craidd ni. Achos Ah, ch'mod, fel ffermwyr, so ti isie gweld o hyd mond pethe caled gwleidyddol, ti isie bach o light relief yn amal. Fel wyna byw yn yn esiampl berffeth. Fi'n cofio pan ddechreuon nhw wneud e ar y sianeli Saesneg, o'n i'n trial gorffen gwaith yn gynnar, ch'mod, gadael y sied wyna yn hunain yn gynnar, fel bod ni'n gallu bod mewn yn tîm mewn amser i wylio wyna byw ar y teledu. A Duw fyddech ti. chi'n meddwl bod ni'n cael llon bola o Ie, wyna yn ie, mas ie. yn y sied, ond na. Y Ie. peth gynta ni moyn neud ar ôl dod mewn wedyn, oedd troi'r teledu arno i wylio rhywun arall wrthi'n wyna. Rwy'n arall wrth i, ie. Ie. Oce, ie, wel, mae'n anodd pwysleisio, really, pwysigrwydd y fath. Ach, mae cam gwlad wedi trial wneud i'r fath o beth. Mae'n trial apelio, mae'n newid cyfeiriad bach, mae'n apelio'r bach o bawb, nid bobl sy'n amlwg yn byw yng Nghefn Gwlad. Ond, a ffach menydd, ti wedi bod yn siarad am, ti wedi bod mas dar lloi heddi nawr a mae wyna. Mae'n anodd iawn, sy'n ni'n meddwl, jyglo y gwaith cyflwyno, bod yn fam, carw ffarm, bod yn wraig, ti'n fam i 2 o blant bach, wedyn ni bod yn edrych yn ôl i hunain, dydi mam, yn y ffach chi. A gweithio neb. Oeddi yn anodd, neu ti'n berson trefnus, ti'n berson cydwybodol, pa mor anodd yw i? Dwi ddim yn drefnus. O Am ti? gwbl. Na, dwi ddim yn credu bo fi. O, reit. Fi'n credu ta'r gwaith tîm yw e. Dwi'n lwcus iawn, mae yna y dîm arbennig yn telesgop yn wneud y rhaglen ffermio, ni'n gweithio dyn gilydd yn dda. Ch'mod, maen nhw'n weithiau yn goffod dod i lan â fi yn amser wyna pan mae pethau yn galed gytre ar y ffarm a lloi ar amser prysura. A wedyn, falle byddan nhw'n gofyn munud ola, wyt ti'n gallu mynd rhywle fori? Ie, fi'n drop tools a fi'n gwneud e. Mae'n gweithio 2 ffordd a dwi'n credu ta'r hyblygrwydd hynny sy'n gwneud e. A wedyn adre ar y ffarm, mae Gary a fy ni'n mor debyg a mae'r ddoi o'n ni'n barod i wneud unrhyw beth. Ch'mod, bydda i mas yn cynifo a bydd e'n bolon bod mewn yn tŷ pan bydd angen yn coginio neu hyd yn oed trial glanhau. Sa'n gweud bod yn hwfro lot. Trial Ond glanhau. mae'n gallu gwneud swper, yfe. So, achos mae'r ddoi o'n ni mmas ar y ffarm a dim yn aml bydd un yn mynd mewn i'r tŷ cyn y llall. Ni'n lle gorffen popeth a wedyn bydd ni'n dod mewn a fydd y ddoi o'n ni wrthi wedyn yn gwneud swper. Mae Gary'n arbennig. Dwi ddim yn un sy'n gweud, na, job yn ti yw hwnna. Mae yna rai deuluodd dal mas na li, na, y ferch sy'n coginio ar gwrs i mas. Ond dyn ni, a fel agos i'n fagu, fel awyles i mam a dad. Sa'n credu bod dad yn ei lot o swper, ond dwi'n credu, dim ots pwy wyt ti, beth yw'r oedran di, beth yw'r ryw di, ni'n hollol yn gweld yn gilydd yn debyg, ti'n gallu gwneud be bynnag ti moyn. A gweithio off y cryfderau i angen, ynddo fe? Ie, a mae'n neud y jyglo wedyn yn haws nhw, mae lot o beli lan yr awyr, ond mae'r ddoi chi yn ei tri nhw. Ond cyn mwyn ni'n cael hoi fach, ti newydd sôn bod Hyo wedi cael ei eni, bod ti wedi alw fe'n Hanna. Yr un nesaf nawr, mae Chris yn enw da gyfer Hyo. Newn ni symud mlaen. Hala llun at y ti. Cyn mwyn ni'n dod o'r diwedd, fi'n rhoi quiz bach i ti nawr. A ni'n meddwl, ffach, be fi'n rhoi quiz i Meinir am? Mae rhaid iddo fod am defyd, really, yn gyffredinol. Achos dyna dy bwnc ti, mewn ffordd. Wel, mae ffermio'n gyffredinol, bach rhi gyffredinol. Felly defyd. Right, 5 cwestiwn bach, digon rhwydd, a maen nhw'n rili rhwydd. Right. Yn ôl y Guinness Book of Records, beth oedd oedran y ddafad hynna erioed? Na, rhaid dewis y ti. 15? 28 neu 30? O. 28. 28, ie. Anghyffredin dros ben, sy'n ni'n meddwl o fe? Ydy. Mae dyn ni David Balwen, a mae rheini yn eitha caled, a maen nhw yn byw i oedran da, ond sa'n credu bod ni byth wedi cael un sy'n 28. Ddim o gwbl. Bydde rhyw 15, fi'n credu yw'r un hynna sydd wedi bod yn ni, 15 mlynedd oed. Oce, alright. Then, so na de, mae hwn bach yn random. Mae'n mynd i'n baris gofyn y bryd cwestiwn fa. Pa fath o ddefed oedd gan y fam frenhines, y Queen Mother? Dyn ni'n gwybod hwn. Ti'n rhoi clyw i fi? Wel, o Loegr o'n nhw. Na. North County Cheviot. Ie. O'r Alban.
na ti, ie. Right, so, na fi'n gwybod bod ti wedi bod yn cnefio o'r unan. Fi wedi gweld ti. Mewn 4 awr, a fi'n gobeithio bod hwn yn iawn, achos fi'n credu bod record ma hwn yn real minefield, mae'r records yn newid drwy'r amser. Ond yn ôl yn ymchwil fi, mewn 8 awr, ac yn dal y record, maint o ddefed gath i cneifio gan Jack Fagan yn Zeland Newydd. A nhw'n cliw... dyn ni'n gwybod hwn hefyd. Na i roi cliw i ti. Na i dewis i ti. Good. 754. Yeah. 800 neu 870. Oh my gosh, dyn ni'n gwybod hwn. A mae'n ffordd o lot. So, 8 awr. 8 awr oedd e fe? Ie. Ie. A mae'n dal y record yr hyn. 754. 754. Sy'n anhygoel, really. Amazing. A ti'n be, mae gwylio nhw wrthi yn anhygoel. Achos ti jyst yn gweld pwy mor rhwydd. Mae nhw'n fel, ti'n rhoi cylleth trwy fenyn, fe? Trwyddo yn real neis. A maen nhw'n lan, as dim un, fi wedi gweld nhw. A pa mor gyffredin yw cneifio yr hen ffordd draddodiadol erbyn hyn? Oeddi bobl dal yn neud na, hynny yw? Yn gwella? Ie. Ydyn. Mae rai da yng Nghymru yn gallu gwneud hynna. Mae'n gystadlaethau gael, a mae rai da iawn wrthi. Da ddim enw i neb, ond rhagorol. Bydden ni ddim yn gallu gwneud ond mae hwnna yn grefft yn ei hunan. Fi wedi gweld ti'n cnefio gyda si a ti'n ffach, mae hwnna'n impresif yn y hun. Rai, pa fryd o ddefed yn reiddiol o ynys yn yr Alban oedd yn arfer bwyta gwymon? Jiw. Dim syniad. Ti'n gweld ti'n dysgu bethau, a fi'n meddwl bod ti'n gwybod y cwbl. Fi wedi golli'r street cred fan hyn, a Chris fydd ar un nawr, yma. Mae rhaid ti enwi llwn, Chris, nawr, reit? Ie, bydd. Soai, S-O-A-Y, neu St Kilda oedd yr ynys yn yr Alban. Soia, soi. Ie. Ti'n meddwl bach di nhw, gyda cyrne. O, na fe, ffain. A wedyn cwestiwn ola, yr American nath gofyn hwn i fi, faint o ddefed sydd yng Nghymru? O'n i'n gwybod beth ti'n mynd i ofyn. Ie, fi'n gwybod, mi'n siŵr pobl wedi gofyn na ti. Cael gwaith yn fwy na phobl, ynddo fe? Fi'n iawn. Ie, na ti, ie. A dros 9 neu 10 neu 11 miliwn? 10. O, 11 yn ôl yn ymchwils da fi. Ie. Mae di newid. Ie, mae wedi cael sport bach yn ddiweddar, ie. Oedd yr American, oedd e'n gobsmac faint o ddefed, a bod David ar yr hewl weithio, ti'n bod, ar y tir comon, oedd e'n ffili coelio fe. Anyway. Ond bob man, rwy'n llygod. Nes ti'n weddol fyna? Nes ti'n weddol? Dim mor dda o'n i'n meddwl fydde ti, ond fe, oedd yna lot o cwestiynau bach di gonrod. Wedys ydw ti twel, bod fi ddim yn bright iawn. Ti'n bod i orffen then, o ran y fferm gyntaf i gyd, os yna gynlluniau, oeddech chi'n goffa meddwl o flaen llaw tipyn, reit, be sy'n dod lenni, be sy'n dod blwyddyn nesaf, paratoi, yn amlwg mae'r arian yn y mewn fe, pa gynlluniau fydde ti'n meddwl sydd gyda chi ar y gweill ar gyfer y fferm? Neu chi'n just cario ymlaen? Na, mae lot o gynllunio ar y ffarm. A dyna beth sy'n anodd yn bwyty fe. Mae'n cymryd 9 mis i fyw chi ddod â llo o fe. Felly, ti ffili just gweud, ni'n mynd i gynyddu nawr, mae eisiau fwy o loi nawr, achos bod pris beef falle wedi codi, ynddo fe? Ond mae rhaid ti gynllunio o flaen llaw, ti ffili just gwneud e. Fel maen nhw'n gweud, ti ffili just troi'r tap arno, a bydd fwy o fwyd y ti. Mae rhaid ti gynllunio tipyn o flaen llaw. Un o'r pethau ni wedi bod yn cynllunio yw nawr, ni wedi bod yn cynnal arwerthiant ar y ffarm yn gwerthu herddod ni. Achos daeth Covid, collon ni'n arwerthiant ni, ble o'n i arfer gwerthu ran fwyaf o'n herddod ni, yr NSA yn Bilth, achos goffodd ei ganslo achos y Covid. A dyna lle o'n i, mynd i dola yn goffodd gwneud cynlluniau eraill er mwyn gwerthu'n herddod ni. A'r penderfyniad wnaethon ni oedd cynnal arwerthiant ar y ffarm. A ni wedi cynnal 3 nawr, a wedon ni llynedd, ni byth yn gwneud hyn eto, achos mae fe'n tipyn o waith. Ond nawr, ni'n gweud, falle newn ni un arall. Ac mae rhaid gwneud y penderfyniad yna, achos mae rhyw 150 i 200 o herddod a defed gyda ni werthu yn mis Medi. A be ni'n neud yn nhw fe?
os na gen ni'n cynnal arwerthiant ar y ffarm, lle ni'n Ie. mynd â nhw? Pa arwerthiant? Ble? Ie, hollol. A dyna mae'r pen busnes yn mynd o ran, ti'n bod ti'n basically bod yn entrepreneur mewn ffordd yn meddwl am sut i wneud arian, sut i wneud bywoliaeth, a ti'n cymryd, pethau'n dy ddwylo unan. Felly mae hwnna'n ddigwydd. O ran cynlluniau cyflwyno den, le ti'n gweld unan yn mynd o ran, neu le bydde ti'n lyco gweld unan yn mynd o ran cyflwyno ar y teledu? Dim ond ffermio bydde ti'n lyco hangu gyda'r pynciau eraill, yn neud pethau eraill, neu ti'n mynd i stico ar what you know bydde? Na, bydden ni, fi'n agored i gyflwyno unrhyw beth o'n i arfer gwneud steddfa ffermwyr ifanc, dwi wedi gwneud cwpl o sioeau, mae'r sioe frenhinol dy fi, a ni arfer gwneud digwyddiadau hefyd, fel ti, dy fe? A mae rheina, fi'n credu bod e'n neis i gael cyfle i wneud y pethau gwahanol yma, achos mae eisiau gwahanol math o gyflwyno, dy fe? Pam dwi'n y sioe frenhinol, mae fe, rhaglen fyw yw fi, ac felly mae sgiliau yn wahanol. A unwaith fi wedi bod yn y sioe frenhinol am wythnos, dwi'n teimlo bod fy nghyflwyno i arffermio newid i ryw raddau. Sy'n neis, ti'n meddwl, mae'n bach o change yn dwi, a mae fe'n mynd i'r meddwl, dwi'n meddwl. Ond fel mae'n digwydd, y mis Chwefror fi'n credu maen nhw'n mynd i ddarlledu fe, dwi wedi cael cyfle i weithio yn y Saesneg. Felly mae'n raglen, neu cyfres yw i de, Food UK yn dod mas Chwefror neu Mawrth, diw'r dyddiad ddim wedi cael ei gadarnhau. A beth yw e wedyn yw, bydd nhw links yn ganolig, fel yn Lloegr, a wedyn fi fydd na eitemau o Gymru, Lloegr, yr Alban ac Iwerddon. A dwi wedi bod yn ddigon ffodus i gael y cyfle i gyflwyno'r eitemau, neu un o'r cyflwynwyr de, o Gymru. Wow. Mae hwnna wedi bod neis, cael gweithio yn y Saesneg, eto mewn wahanol, a chymod, ond bwyd oedd y testyn, ac felly yn digon tebyg i ffermio, dy fe? Ie, yn yr un caf. Felly, yn hynny o beth, falle amser eith hwnna mas, bydd e'n cael ei ddangos dros Bryden, I suppose. A ti'n beth yn gwybod, falle gei di fwy o ddiddordeb a cael cyfle i wneud pethau eraill hefyd. Dim bod rhaid ti'n wneud Saesneg digon teg, ond mae rhaid i weithio ti yn Gymraeg, sa'n i'n clywed ti'n cyflwyno yn Saesneg, ond na i weithio ti nawr. Ti'n sicr un o'r cyflwynwyr mwyaf naturiol sy'n ar y sianel. Felly gobeithio gei di fwy o gyfle i ehangu, nid yn unig yn Gymraeg, Meinir, ond ti'n heiddi cyfle i wneud pethau eraill hefyd. Felly fi'n gobeithio gei di fwy. Ei, diolch yn fawr iawn ti am dy amser di. Ti, Glei? Ti mor bys. Dwi'n joio, cael chat y ti fan hyn am awr. Na fe, twl, ie. Gret. Cyn mwyn gael ti fynd, fi yn mynd i roi ti ar ynys ma. Ti'n mynd i gael brec wrth o gari ar plant. Ti'n mynd i gael brec. Right? Ie, fi'n gwybod. Ynys gochedig am brw bythefnos fach. Sdim plugs ar yr ynys ma. Ond beth yw'r un peth, dim person, un peth wyt ti'n mynd gyda ti. Mae rhaid ti gael o'n i wneud bywyd bach yn haws. A geto fi roi ti ar y spot. So dim ffôn yn amlwg, dim plug? Wel, gei di ffôn, ond neith e'n para'n hir. Na. Ti'n meddwl bod bobl wedi gweud? Fi'n anobeithiol pan fi'n cael rhoi ar y spot. Mae bobl wedi rhoi pethau o gobennydd, neu gitar, neu piano, neu ci, neu llyfr, neu mae pob math o bethau. Ie, ti'n meddwl be? Fyddi ddim yn cael mynd ar plant na'r teulu da fi, obviously. Na, dim twin. Wel, os nag yw'r plant na'r teulu, felly ci. Mae ci yn gwmni mowr, yn dwi? O, di, ti'n gweithio fi. Ie, ci, dwi'n meddwl. A fydde ti... Achos bydd buwch wrth i roi llath i fi wedyn, yw e? Alle ti lladd i fi, os ti eisiau bwyd? Meddwl am y bola, fe? Ysgop da. A bydde ti'n ymdopi'r ynys ma? Ti'n meddwl o beth os ti'n gallu ymdopi'n y ben unan? Ydw, ond dwi yn berson pobl. Dwi'n joio siarad o phobl. Sdim byd yn fwy o bleser i fi. Cwrdd â phobl gwahanol a siarad yn nhw, ffindo mas bach amdanyn nhw. Dwi'n teimlo bod fi'n gwneud ymchwil o hyd yn ymhen ni. Unwaith, fel i ti, pam ti'n ymchwilydd, ti'n goffo gofyn yr holl cwestiynau, mynd o dan gro yn person. A dwi yn teimlo bach yn rwd weithiau, achos pan fi'n cwrdd rhywun am y tro cyntaf, fi'n teimlo bod fi'n ei ymchwil amdani nhw hyd. A weithiau, ti'n gofyn cwestiynau, ti'n meddwl, falle ddim wedi gofyn cwestiwn mor bersonol, ond pan ti'n gwneud ymchwil, ti'n gorfod gwneud e, dwi'n ti? Ti'n cyrraedd y llythyr oed, sy'n byd, dim un cwestiwn yn bersonol. Reit, diolch yn fawr galon i ti, Meinir, Howells, diolch yn fawr iawn ti, ti'n sicr un o Cymeriadau Cymru, a cofio ar siow nesaf, Chris. Reit. Ar y hala llun i ti. Guaranteed.